Que acaba de salir ahí, ¿estás ahí? ¡Uy! ¡Uy, uy, uy, uy! Mira, mira, mira. Tengo que salir en el vídeo resumen. Por favor, seguir a Turón Ye Racing.